finn travay dan enn filatir ki trouv an Petit Rivière, Camp Benoît. Mo ti ena 16 an servis dan lakonpagni la. E an 2009, enn sel kou, anons fermtir lizinn, fermtir lakonpagni. Kan dir fermtir konpagni, lerla nou trouv nou deor san okenn konpansasion avek sa nouvo lalwa Employment Act avek Employment Relation Act. Me lerla, zero konpansasion. Mwa ek tou mo bann kamarad, ti ena apepre enn 200 travayer ankor. E lerla, mwa, mo bizin al bat bate, al rod enn travay, an. Bat bate, enn ti moman fer mason. Enn ti moman, mo fer pint. Apre, mo fer elektrisien. E koumsa, mo konbat, koumadir, pou mo gagn mo sirviv. E lerla, mo dakor ek, toutswit mo realize ki dan lalit, sel parti ki ena enn program kreasion lanplwa a long term e lor agroalimanter, kot li pou permet dimoun gagn enn travay permanan, kot tou dimoun pou viv korek. E li pa pou ena sa sousi kot, koumadir, bizin al bat bate ouswa pena enn travay fix. E se pou sa rezon la ki mo dan lalit. E mo trouv so program enn program kreasion lanplwa permanan. E se sa le rezon det, koumadir, mo donn koudme lalit.